tātou talavou. O se ripoti wātangi ai le iai peo a fiango nei o tātou tangata, inisio sauanga lo tau mawhai te tau, ona tau fia, ma fo ia waia a fia I lātou, o lo ia a fianga tū mau le soifua. Sasau nole ta maita ia whaolo, na ngona le o tio le loto le taimi sa whaatinoa I sa ili ilinga, o no le alofa I mawhatianga lo fea ngai manisi, ia a fianga tū mau, o no sa wanga ese o lo a fia I lātou. Sa ia whaamanino o tatau na taofi, ma ia whaia se suinga I se taimi vave, pui ai I lātou, o iai nei whainga le alofa. I se fola sanga whaatino tu mapo o yo le sui ma le nuanua le alofa, le tawa teleo nei sa ili ilinga, o umora tu whaatasia ma pasi aina mo le malamala mai o le lau tele. A tauno se awanoa le leifo I watatala atu inisio vaenga e tatau na I loa e tangata o loo mawhatia le teleo na I o tātou tangata iai a fianga tu mau le soifua I whaatinonga o loo whaia nisi. Mai le eise senga o fola sanga sui o Samoa mawhiti ma Vanuatu o whaafita uli malava nei o loo awhiai le Pasifika, e te leina lea mana ia lea ia tutusa, anai tangata e ia a fianga tu mau le soifua, lea whanana I se kone mo lau Samoa Taulogologo. O lea sona a matali ai se polokalame whaapitoa e peo na whaatautaia, I lalo le taita inga le matanga luenga wa onga ta alonga maanga nuu, a wale whaatala noa ina, male so alau puleina, fina ngalo whaalia le mamalo le atu nuu, I tu ta hawa mo le toe whaale leia, ma le toe whatuwhatuina o I tu ta wa onga, se atoanga le neo le ripoti mai a tapu tailo kiti ona. O le sona a matali ai se polokalame whapitoa e pe ona whatautaia I lalo le taita inga le matanga luenga wa onga ta alonga maanga nuu a wale whaatalatala noa ina ma le soala pule ina o fina ngalo whaalia o le mamalo le atu nuu I tuta awa mo le toe whaale leia ma le toe whatuwhatuina o I tuta wa onga o le nei polokalame sa a mataini sa sauni ngā lotu sa I taina le sunga le whawhiangainga I awa iao e te wati o ia fo ia le whaululunga o ngana Samoa I le matanga luenga o a onga ta alonga maanga nuu I se upe tō mtawina ai loto o e sa awa I le nei polokalame ai mai se ai o le whaafetai o le anga le lei whaaliali o le atua I o na tangata I whaatautainga uma o le nei polokalame e tawala mai le matanga luenga o a onga ta alonga maanga nuu o se ngā luenga o lo mawhai o na ngā lulue whaapa anga le UNICEF UN ma le UNESCO e tawala mai I le matanga luenga o a onga ta alonga maanga nuu e pei o na sila fia foi o nei polokalame e maasani o na whaatautaia e nei whanapatuputonga e tawala mai I matanga luenga ese e pei o na iai foi ni polokalame sa whaatautaia e ni nai tausanga o mawai mo le matanga luenga o whaatuanga mawhai ngā whaiva pei tai o le nei tausanga o mautu wai se whaamaite I tuta wa onga ma le atina ina o manatu whaavai I tūtau awa onga e pei o na iai le polokalame o le so. Sa awain sui mai le malo o whaatasi, sui manisi o pisi nisi matanga luenga o le malo, sui o whaia onga mai nisi o a onga mawalulunga, ma le whaahau le University awa o Samoa whaatasi ai, manisi o whanau sa awai I le nei polokalame matango fie. Isa sauninga le fionga minister matanga luenga o a onga ta alonga maanga nuu, a fionga se ula yoane tua au. I whaonga ai nisi o awala whaate konolosi, sa ia whawhetai ai le lango mai e pa angan matanga luenga, wa tino ai le wha moe ta ua, ma sa ia whaape ai, o le so tau au mai e pa angan nei o mawhai o na tu whaatasia le mamalu o e sa awai, ina ia mawhai o na whaatana noa ina mo swalo pule ina o fina ngalo whaalia mamalu le atunu, I tu ta ua mo le tue whaaleleia, ma le tue whatuwhatuina o I tu ta wa onga. O le sui ali UN Simona Marinesus ilana saunuanga na ia ta uali nei polokalame wa uwia ai tuta wa onga le nei tausanga. Ona iniso tausanga mawai sa whaatautai ai nei polokalame I tuta whaatuanga mawhai ngā whaiva. Ma mea tau mawhai pei o nā asi ai fo I le matanga luenga o whaatuanga mawhai ngā whaiva. Ai o se fianga telele nei tausanga o mawhai ai o nā asi ai tuta wa onga I Samoa. Ai mai se ai o lea afia ai o onga le whanau ono le COVID e pei o na iai. O le manu lauti o malo au whaatasi mo le atina e ino o onga. O nisi o sini au tū sa te uti o wina, ma iyo e ina le tausanga luafe sifulima. Ina ia au sia uma I le tausanga luafe tolu sifulu, o atunu uma e au fia ai ma Samoa ua iai le marienga, o le anga lulue mo le au sia ina o nei sini. O le sui mai le UNESCO, Mrs. Nisha e sana sanuanga e whaonga ai upenga ta whailangi, sa ia whaleo ina foi. Le anganga o le fia I nei tūtawa o mawhai o na whaatinoina. Sabtele ki tiona, mara Samoa Taulogologo.
A o tato ia I pia ile whamanatuina le ono sfuta usanga le malo tutu atasio Samoa. Le aso ana nafi sa atatala ina aloa I ai. Le liki mo le taamilo sanga le kirikiti Samoa. Ile motu tele I se la fai. Se atuanga le nei le whamoimoe mai atapu tailo kiti ona. O le aso nafi sa atatala ina aloa I ai in motu samai le taamilo sanga o le liki kirikiti Samoa. Mo au sa whaauluina e tausinio I le nei tālonga. E whamanatuina ai le atuanga o le ono se furu tausanga o le tutu atasio Samoa. O le sauninga lotu tataina le sunga le whawhiangainga ia ulale sa kaio. Isa sauninga whaleanganga e tatala alo ia le nei whamoe tāua. Saunoa le susunga le whawhiangainga I le manatu whamamafa o le aso. E susa le whaasinonga le tusi whaitau aso le EFKS a o sona sao tāua foi I loto o e sa awai. Mai e o le a awai I le taamilo sanga. Ola po o le manu malo. Ma le oti po o le malolo foi. O le winga le upo lo I le fai upo e valu. E sili ona le lei o le unga o se mea I lona amatanga. E sili ona le lei o lewa ona sai. I lewa lo te wha walunga. A wai le vaai ma le wha moe le fai launga. O le amatanga wana o se ata e mamanuina le wha moe. A o lona wha ai unga. O lo ta oto ai le atoanga o mea uma. Ai le ngata I lea. O lea foi wa tautala le whaila unga ia mionga tau e loa. Maanga tau sili e maua I so se tangata. A wā wa lea I lava so I tātou. Wa lea I se tangata e le fiani wali ilo na poto malona tamai. Wa lea I se tasi e le wha wa lunga ma fia I loa. Ile le lei o lana ngalue, po o lana taalo foi. Ae wā fi malu e upu a le whailaunga, le tā ua o le onosai, na I lo le whama lunga ma le fiani wali I le poto ua maua. E wha tā ua e le whailaunga le onosai, a wā o lona lava manatu ma lona whamoe moe, o le vai fofo leo le loto e le anga. Ono le mea e fōa I fōina. O le ono sai o le fuala au e taofia le sāwanga. Ma le whaata alise o na ita. Ono se whaai unga wa le tala whengai. O le talaina o le deke kirikiti I le motu tele I sa la whai. E le na o au whauluina sa vai o lo au wai. Ai o lo o iai fōi ma au mai upolu. O le a whapea o na tausinio I le a whaanga tama. Wa ave ai nei le whaata aua a le pūlenga o le deke kirikiti I sa la whai. I le whailonga ina o le ono se furutau sanga o tutu atasio Samoa. E ala I tāpenanga o le kirikiti Samoa ua tasala. Le aba noa I awa sala whai ma upolu. E a mata ai loa, ona le sitala mota alonga le sisinga fualua felu se fululua. O le saunoanga le whailau tusi awa o le asosi kirikiti fiu siolo sili savai. Ua mai a wha mautua lato tāpenanga uma. O le taamiro sanga kirikiti o le neitau sanga. Mata tala aloa ia hai I le hasoana nafi. Le nei taamilo sanga mo awa savai ma upolu. Langa foi o sa malai. Ia o ngisi au awa masangi ai. Ia o isi au, ia e lepe e fōu mai, e le fōu kirikiki ai fōu mai de malai. Ia le ufai loa aku sa uma. O le puipuinga wa ele se ka alonga kawa I misai. O le ka alonga ia whea alufangi ei kupulanga ma. A le nganga, ia o kofionga I presikenge ma o fiko o lela a ka uwaringi wa yaso. Ia alofangia le kua, ia mawala ko wha, mawala wha o kukanga, mawala ko malosi. Wha o wau, ka alonga ma o ke wha sisida aku, waka kala inga ngei, le liki le ongo sifuru kausanga malo Samoa. Samoa fo ese lao lao e whailoha I ai, ma wha amasani ai au uma sa awai. Ai mai so kapiteni mai au taitasi o la tau sinio I le taimino sanga. E o mai I le taiminei, o lo sa wha